Shalom, bien-aimés dans le Seigneur, et bienvenue sur votre chaîne, Cœur à cœur avec Dieu, le lieu où chaque matin commence dans la présence du Très-Haut. Aujourd'hui encore, nous venons ensemble, dans la foi, proclamer la puissance du psaume 91, ce bouclier spirituel que Dieu nous a donné pour nous couvrir, nous protéger et nous fortifier face aux dangers visibles et invisibles de chaque jour. Le matin est un moment sacré. C'est le point de départ d'une nouvelle journée que Dieu nous accorde par grâce. Et avant même que nos pas ne foulent le sol du quotidien, nous choisissons de nous placer à l'ombre du Tout-Puissant, dans le secret de sa présence, là où aucun mal ne peut nous atteindre. Le psaume 91 est plus qu'un texte biblique. C'est une déclaration de foi, une couverture divine, une prière de protection surnaturelle, une forteresse invincible pour celui ou celle qui choisit de demeurer en Dieu. Car il est écrit, « Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis à l'Éternel, mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. » Dans cette prière matinale, nous allons nous approprier chaque promesse de ce psaume. Nous allons proclamer la protection divine contre les fléaux, les pièges de l'ennemi, les accidents, les maladies, les embûches et les flèches de la journée. Nous allons remettre notre famille, nos projets, notre santé, nos pensées et nos chemins entre les mains du Dieu fidèle. Prépare ton cœur. Élève ta voix. Mets ta confiance dans le Seigneur. Car ce matin, le Dieu du psaume 91 t'enveloppe de sa puissance, et rien ne pourra t'atteindre. Alors, ensemble, prions dans la foi. Encore ce matin, je me tiens devant toi, dans le silence de l'aube, pour élever mon âme vers toi. Je ne viens pas par habitude. Je viens par faim et soif de ta présence. Mon cœur brûle de te connaître davantage, de te contempler, de m'approcher du trône de ta gloire. Tu es le seul en qui je trouve la paix véritable. Tu es le seul qui ne change pas. Tu es le seul dont les promesses ne fléchissent jamais. Et ce matin, je proclame de nouveau ta parole avec foi, avec respect, avec feu. Tu ne craindras ni les terreurs de la nuit, ni la flèche qui vole de jour. Psaume 91, 5. Seigneur, tu as dit tu ne craindras pas. Pas parce qu'il n'y aura pas d'attaque, pas parce que les ténèbres ne rôdent pas, mais parce que tu es avec moi. Ta présence me délivre de toute forme de crainte. Ta voix apaise mon cœur. Ta lumière dissipe les ombres. Ce matin, je déclare. Je ne crains plus les pensées nocturnes. Je ne crains plus les cauchemars spirituels. Je ne crains plus les esprits malveillants qui rôdent la nuit. Je dors en paix. Je me réveille en paix. Je vis sous ta paix. Et même quand la flèche vole en plein jour, même quand les attaques sont visibles et brutales, je demeure calme. Car tu es mon bouclier. Tu interceptes les flèches de l'ennemi. Tu brises leur trajectoire. Tu les renvoies d'où elles viennent. Rien ne m'atteint sans ta permission. Ni la peste qui marche dans les ténèbres, ni la contagion qui frappe en plein midi. V.6. Ô Père, toi qui es le Dieu de toutes les saisons, tu es celui qui me garde du mal visible comme du mal invisible. Tu m'as gardé des maladies contagieuses. Tu m'as protégé dans les temps d'épidémie. Tu m'as couvert même quand je ne savais pas que j'étais exposé. Ce matin, je proclame que mon corps est le temple du Saint-Esprit. Et tout ce qui veut s'installer sans ton autorisation, maladie, virus, désordre, fatigue chronique doit partir au nom de Jésus. Je suis scellé du sceau du Très-Haut. Le sang de Jésus coule sur moi. Mon ADN est protégé par ton alliance. Je suis inatteignable par le poison des ténèbres. Et même la contagion morale, la corruption du cœur, la pollution de l'âme. Tu m'en purifies. Que 1000 tombent à ton côté, et 10 000 à ta droite. Tu ne seras pas atteint. V.7. Oui, Seigneur, même si tout s'effondre autour de moi, je reste debout par ta grâce. Même si l'économie tombe, les hommes paniquent, les nations tremblent, les systèmes s'écroulent, je ne serai pas atteint. Ma sécurité ne vient pas de ce que je possède. Elle ne vient pas des hommes, ni de mes calculs. Elle vient de toi seul. Et toi, Seigneur, tu es fidèle. Tu ne permets pas que l'orage m'engloutisse. Tu me fais traverser les eaux, sans que je sois submergé. Tu me fais passer dans le feu, sans que je sois brûlé. Même si 1000 tombent, même si 10 000 s'écroulent. Je lève les yeux vers toi, mon secours. De tes yeux seulement tu regarderas, et tu verras la rétribution des méchants. V.8. Tu es un Dieu de justice, Seigneur. Et même si je ne comprends pas toujours tes délais, je sais que tu n'oublies rien. Tu rends à chacun selon ses œuvres. Tu défends les justes. Tu exposes les projets cachés des ténèbres. Tu combats pour ceux qui se confient en toi. Et moi, je choisis de te laisser juger à ma place. Je ne me vengerai pas. Je ne répondrai pas à la chair. Je ne combattrai pas avec mes émotions. Je te laisse être mon défenseur. Je sais que viendra le jour où tu glorifieras ceux qui t'auront été fidèles. Et je ferai partie de ceux qui te verront agir avec puissance. Père, je te rends gloire pour cette parole puissante. Elle est vivante, active,
plus tranchante qu'une épée. Elle sépare le vrai du faux, le pur de l'impur. Elle m'élève au-dessus des circonstances. Elle m'ancre dans ton royaume. Ce matin encore, je marche dans la paix. Je m'habille de foi. Je m'aligne avec ton cœur, car je demeure sous l'ombre du Tout-Puissant. Je m'incline devant toi ce matin avec un cœur rempli d'espérance. Tu es le Dieu qui entend. Tu es le Dieu qui voit. Tu es le Dieu qui agit au-delà de tout ce que je peux comprendre. Ce matin encore, je choisis de demeurer sous ta couverture divine. Je choisis de me cacher dans le lieu secret. Je choisis de m'enraciner dans ta parole. Car tu es mon abri contre l'invisible, ma tour forte contre le visible, et mon fondement contre le tremblement. Tu es l'Éternel, celui qui ne faillit jamais. Car tu es mon refuge, ô Éternel. Tu fais du Très-Haut ta retraite. Psaume 91, 9. Seigneur, en toi seul je trouve sécurité. Je n'ai pas d'autre refuge. Je ne cours pas vers les hommes. Je ne fuis pas vers les idoles de ce monde. Je cours vers toi. Tu es ma cachette dans la prière. Tu es ma source quand tout se tarit. Tu es mon souffle quand tout m'étouffe. Tu es mon Dieu, et je me repose en toi. Même quand les vents soufflent fort, même quand les nouvelles sont mauvaises, même quand les ennemis murmurent, je reste dans la retraite du Très-Haut. Dans ce lieu, tu me parles, tu me renouvelles, tu me guéris, tu me prépares pour la bataille. Aucun malheur ne t'arrivera. Aucun fléau n'approchera de ta tente. V.10. Je te loue, Seigneur, pour cette promesse de sécurité totale. Tu ne laisses pas le mal triompher. Tu ne laisses pas l'ennemi envahir ma demeure. Tu es celui qui veille sur ma maison, sur mes enfants, sur mes projets. Je proclame cette parole ce matin. Aucun malheur ne me détruira. Aucun piège ne m'engloutira. Aucune crise ne m'éteindra. Car ma tente est sous ton regard. Je te confie ma famille. Protège leur santé. Préserve leur foi. Garde leur cœur pur. Scelle-les du sang de l'agneau. Ma maison est une demeure de louange, une habitation de ta gloire. Et aucun fléau, aucun esprit de division, aucune querelle, ne trouvera place dans ce lieu. Car il ordonnera à ses anges de te garder dans toutes tes voies. V.11. Merci, Seigneur, pour cette vérité invisible mais puissante, tu as donné des ordres en ma faveur. Tu as parlé dans les lieux célestes. Tu as activé tes armées angéliques. Et elles sont en mission pour moi. Je ne suis pas seul aujourd'hui. Je suis entouré d'anges puissants. Ils ne sont pas décoratifs, ils sont actifs. Ils ne sont pas faibles, ils sont armés. Dans toutes mes voies, que je marche, que je conduise, que je parle, que je décide. Tes anges m'accompagnent. Ils ferment les portes dangereuses. Ils écartent les pièges soudains. Ils me font éviter les contacts destructeurs. Ils me gardent en ta volonté. Et je te rends gloire, Seigneur, car tu ne m'as pas seulement protégé hier. Tu as déjà anticipé aujourd'hui et demain. Ils te porteront sur les mains, de peur que ton pied ne heurte contre une pierre. V.12. Oui, Père, ta tendresse va jusque dans les détails. Tu vois les obstacles cachés sur mon chemin. Tu connais mes faiblesses, mes hésitations, mes erreurs possibles. Et tu as placé des porteurs célestes sous mes pieds. Ils me soulèvent là où mes forces fléchissent. Ils me soutiennent là où mes décisions tremblent. Ils me relèvent quand je trébuche. Ils m'aident à continuer sans tomber. Ce matin, je te remercie. Pour ta main invisible qui m'élève. Pour ta sagesse qui m'oriente. Pour ton esprit qui m'enseigne à marcher droit. Je n'ai rien à craindre. Car même quand je suis sur un chemin inconnu, je suis porté par ta grâce. Seigneur, je commence cette journée dans la victoire. Pas parce que je me sens fort, mais parce que tu m'as promis ta force. Pas parce que tout est réglé autour de moi, mais parce que tu règnes au-dessus de tout. Pas parce que j'ai tout compris, mais parce que tu tiens tout dans ta main. Je me lève avec foi. Je marche avec courage. Je parle avec assurance, car tu es avec moi, et ton ombre me couvre. Prosterné dans l'humilité, mais debout dans la foi. Je ne suis pas venu pour chercher un bien matériel. Je suis venu pour chercher ta face, m'imprégner de ta présence, et te dire encore une fois. Tu es ma vie, tu es ma joie, tu es mon tout. Tu es digne de recevoir l'adoration, le respect, la reconnaissance. Car tout ce que j'ai, tout ce que je suis, tout ce que je fais de bon, vient de toi, par toi, et pour toi. Tu marcheras sur le lion et sur l'aspic. Tu fouleras le lionceau et le dragon. Psaume 91, 13. Seigneur, ce matin, je prends autorité. Non pas une autorité humaine, mais l'autorité céleste que tu m'as donnée en Christ. Tu m'as dit, voici, je vous ai donné le pouvoir de marcher sur les serpents et les scorpions, et sur toute la puissance de l'ennemi, et rien ne pourra vous nuire. Alors je me lève en tant qu'enfant du royaume. Je piétine le lion rugissant, l'esprit de peur, d'intimidation, de rage. Je marche sur l'aspic, l'esprit de mensonge, de manipulation,
de venin relationnel. Je foule le dragon, les autorités occultes, les dominations spirituelles, les stratégies démoniaques. Je proclame, ma maison est sanctuaire, mon corps est temple, mes enfants sont héritiers, ma vie est scellée. Aucune bête féroce spirituelle ne m'atteindra. Aucun poison émotionnel ne m'intoxiquera. Aucun murmure de l'enfer ne prendra racine. Car le feu de Dieu entoure ma destinée. Puisqu'il m'aime, je le délivrerai. Je le protégerai, puisqu'il connaît mon nom. V.14. Mon Dieu, tu ne me demandes pas la perfection. Tu me demandes l'amour. Tu ne me demandes pas des exploits spirituels. Tu me demandes un cœur sincère qui te cherche. Et ce matin, je t'aime. Pas pour ce que tu peux me donner, pas pour les miracles, les dons ou les bénédictions, mais pour qui tu es. Et parce que je t'aime, tu promets la délivrance. Tu promets la protection. Tu promets une réponse céleste. Je t'aime, Seigneur. De tout mon cœur. De toute mon âme. De toute ma force. De toute ma pensée. Et toi, tu vois cet amour même imparfait. Et tu agis en ma faveur. Tu me dis, je le délivrerai. Je le protégerai. Je serai son refuge. Je me manifesterai à lui. Alors je n'ai rien à craindre. M'apparaît de t'aimer. T'apparaît de me défendre. Il m'invoquera, et je lui répondrai. Je serai avec lui dans la détresse. Je le délivrerai et je le glorifierai. V.15. Quel privilège, Seigneur, que de t'invoquer. Tu n'es pas un Dieu silencieux. Tu n'es pas un Dieu insensible. Tu réponds. Et ce matin, je t'invoque. Je t'invoque pour cette journée. Je t'invoque pour mes décisions. Je t'invoque pour mes projets. Je t'invoque pour mes proches. Et tu dis, je lui répondrai. Je serai avec lui. Je le délivrerai. Je le glorifierai. Seigneur, je n'ai pas besoin que tout soit facile. J'ai besoin de te savoir présent dans les temps difficiles. Et tu promets d'être là dans la détresse. Tu n'es pas seulement le Dieu des sommets. Tu es aussi le Dieu de la vallée. Tu ne m'abandonnes pas dans la lutte. Tu m'élèves au milieu du combat. Tu me purifies dans l'épreuve. Et tu me glorifies quand j'ai tenu ferme. Je le rassasierai de longs jours, et je lui ferai voir mon salut. V.16. Seigneur, ce matin je te loue pour cette fin glorieuse. Tu ne veux pas seulement que je survive, tu veux que je sois rassasié. Pas une vie courte, amputée, inachevée. Mais une vie pleine, longue, saturée de ta gloire. Tu veux me rassasier, de ta paix, de ta joie, de tes bontés, de tes victoires. Et tu veux me faire voir ton salut, pas seulement l'espérer, pas seulement l'entendre, mais le voir, le vivre, en témoigner. Ce matin, je proclame. Je verrai ton salut dans ma famille. Je verrai ton salut dans mes finances. Je verrai ton salut dans mes combats. Je verrai ton salut dans chaque domaine où l'ennemi a voulu m'abattre. Seigneur, que ton nom soit glorifié. Je marche aujourd'hui avec ton onction. Je m'élève avec ton autorité. Je respire ta paix. Je proclame tes promesses. Et je demeure sous l'ombre du Tout-Puissant. Éternel notre Dieu, notre refuge et notre forteresse, merci pour ce moment d'intimité où nous avons proclamé ta parole vivante et puissante. Merci pour chaque promesse du psaume 91 que nous avons confessé ce matin, avec foi et assurance. Nous croyons que tu nous as entendus et que tu agis puissamment en notre faveur. Seigneur, en ce jour nouveau, nous marchons sous ta protection divine. Car il est écrit, tu ne craindras ni les terreurs de la nuit, ni la flèche qui vole de jour, ni la peste qui marche dans les ténèbres, ni la contagion qui frappe en plein midi. Oui, Père, 1000 tomberont à notre côté, et 10 000 à notre droite, mais nous ne serons pas atteints. Car tu as ordonné à tes anges de nous garder dans toutes nos voies. Parce que nous nous attachons à toi, tu nous délivres. Parce que nous connaissons ton nom, tu nous élèves et tu nous combles de jour et de salut. Alors que nous entrons dans cette journée, nous déclarons avec foi que rien ne pourra nous nuire, que chaque flèche de l'ennemi sera repoussée, que chaque piège sera déjoué, et que ta main puissante nous conduit de gloire en gloire. Seigneur, nous te confions notre chemin, nos pensées, nos décisions et notre être tout entier. Sois notre force, notre guide, notre paix et notre lumière. Nous plaçons cette journée sous l'ombre du Tout-Puissant, et nous avançons dans la victoire et la paix. Au nom de Jésus-Christ, notre Sauveur et notre bouclier, nous avons prié. Amen. Amen. Amen.